Gubernur pakai wakil. Kasih lihat dah wakilnya, gue pengen lihat. Mas Sulai. Ayo bang. Ini dia bang. Ngapain? Nunggu ketan. Berantem. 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 Yang begini lawan gua. Lawan bang. Gua kupas. Gua kacang kulit pengen kupas. Eh bang, Ya. lu kenal yang namanya Rawe? Kenal. Pasti lu kenal kali semenan. Tempat gua mancing. Eh bang, lu kenalin gua Jaware. Lu Jaware? Lu lihat gua punya Buset, ayam lu ya, ayam lu. Sebenarnya bang, ntar nyontek lagi. Buset, emang gua udah ulangan umum pakai nyontek. Itu jagoan ayah bang. Itu jagoan lu. Sekarang abang, ayah pengen ngeliat punya abang. Buset deh lu, sekate-kate punya gua mau kasih lihat orang banyak. Kagak, nggak bisa. Apa-apaan lu? Punya abang. Punya gua mau dikasih lihat. Enggak. Maksudnya mainan abang. Oh, jurus. Jurus bang. Oh, begitu. Jurus. Ya udah, nih, gua timpalin mainan lu. Enggak kok gua. Emang apa? Emang gua anak baru. Lu bagaimana? Bapaknya gua nemenin lu kamu. Ah, lu gantian ah. Bang, apa boleh buat, Bang? Buatin. Eh, Bang, lu dengerin, Bang. Apa hijau, Bang? Tusuk belati, Bang. Apa pakai ditusuk? Naik perahu lu harus jalan, Apa Bang. kagak belok biar dia nyasar? Udah berapa banyak, Bang, jagoan pada mati. Sama lu. Nih, Bang, lu lihat. Gua lihat. Bang. Udah, situ aja, perut gua lapar. Emang lu doang, gua juga lapar. Itu yang lu bakalan ngadepin dia bang. Ya, Bang, juara 1 di Pejaten. Main silat. Coko. Wah. Gua kirain dia habis patung layangan kali. Sekarang bagaimana? Lawan aja bang. Adu aja nih. Adu aja bang. Turunin. Dia lagi kayaknya bang. Ya, dia lah. Dia lagi bang. Eh, Bang, lu mau yang hijau apa mau yang ungu? Terserah ente. Lu dah yang gedean dikit. Gua bang. Ini kasih padahal mentak. Ya kalau begini kagak pakai golok bang. Emang apa? Gua ngeri ucisnya mau. Coba itu. Pegangin golok gua bang, golok gua masih basah banget ini. Udah lah muli nih. Gua cat. Ngapa pakai dicat ke lebaran? Eh bang, lo yang main Jawar bang. Betul. Punya nyawa berapa lo bang? 3 kayak Mario. Buset Mario Bros. Mario Teguh. Eh, buset. Eh bang, gua tanya bang, lu suruh siapa datang kemari Gua bang? kagak tahu Demang gua. Kagak tahu bang gua. Eh bang, Demang gua udah terkenal di Wijaya. Siapa dan bang? Bang Kiki yang punya kontrakan 3 ubin. Oh, iya. 3 ubin belanja. 3 pintu, 3 pintu, 3 pintu. 3 pintu. Ini apa nih Jawar apa nih bang? Lu lihat 13 jetan. 2 cokan. Pucus Sangur bulu. gledek. Eh bang, sekarang begini ambil galih metik buni ambil tampe buat tempatnya. Cakep. Kalau emang mau Kiki mau jadi neng Emi bini bang, hah, lu langkain dulu bang. Lu tiduran aja gua langkain. Buset, tiduran aja lu bang. Eh bang, Hmm. ikan belanak mati dendam, ikan emas makan Pak Widodo. Terus bang? Eh bang, lu jangan ngajakin gua berantem. Ngapa bang? Emang lu kagak liat tampang gua kayak Aliando. Ali ligong kali. Eh bang, Abang bang. eh bang. Apaan bang? Busek deh gua udah apaan-apaan ya? Eh, lupa apa? Gua ajarin. Ajarin ya. Gua ajarin. Gua tes suara dulu. Ya. Teriak. Ah. Nah, Ya bang. siap. Awe awe. Awe awe. Anak nyamuk. Anak nyamuk. Muka aye. Muka aye. Kayak kunyuk. Lu bukan bantuin. Berani gua. Terus ya. Eh bang, ayam jago makan bekicot ngumpet di kolong peti. Terus bang. Mendingan lu gak usah banyak bacot. Kenapa, Bang? Lu berantem mau gue mati bang. Dulu bang, Apaan lagi sih gua berantem masih dulu aja ya. sebelum datang gua punya tebak-tebakan. Apaan bang? Ayam lima. Ayam lima bang. 2 di kanan. 2 di kanan bang. 2 di kiri. 2 di kiri bang. Yang satu di mana? Nih bang, di perut lu. Halo bang. Mana? Oh di atas. Buset, dibohongin. Gua nanya juga lagi. Angkat dulu bohongin. Apa bang? Pak RT lu bohongin. Kayak mau terawih. Nih, kayak gila gua lemak. Ayo bang. Doyan laki dia. Jagoan asin amat. Emang belum mandi, Bang? Banyak kagatnya tuh, Bang. Subuh gua jalan bang. Ayo bang. Mana lu? Ini gue jongkok. Panas. Sini. Berantem lu kabur. Nggak mau pakai jari yang sono-sono, ini aja depin. Buatnya prasmanan di sana kali. Oh, ini ngaronin. Ayo. Segitu doang. Kagak tai-tai dah. Lagi bang. Masih belum kapok. Belum kapok bang gua. Kalahin, kalahin. Gua penggel sampai dia gua. Panas ini. Ayo bang. Awas bang. Lawan terus. Lawan. Bisa panjang leher. Lawan. Gua nggak lihat. Apa lu bilangin gua? Bikin malu aja kok gitu. Lagi. Habisin bang. Minum dulu bang. Buat apa ya? Sama takut apa gua? Mana harap. Bang, Apaan bang? penonton saya mau tanya nih. Apaan? Kira-kira sanggup bang lihat darah di sini nih? Oh sanggup. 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 Benar sanggup. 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 Berani. Berani. Gua yang takut. Buset, gua kira lu berani kali. Harus pinjam mainnya bang. Nyerah tuh, nyerah. Enak aja. Bang, jagoan lu yang gemuk kayak toren air nyerah, Bang. Masih ada lagi bang. Masih ada? Masih ada bang. Turunin dah. Gua punya jagoan satu lagi bang. Satu lagi. Satu lagi. Sakti bukan sembarang sakti bang. Sakti. 3 hari 3 malam gak main nasi. Puasa nih dia. Emaknya gak punya beras. Buset, puasa kali. Setiap hari makan nasi putih sama air putih. Puasa putih. Kagak punya lauk. Buset, ya, itu jawara miskin amat, Bang. Gua panggilin ya bang. Panggilin, gue pengen lihat. Bang Jalil. Ayo bang. Lo bang. Iya. Ini. Ini bang jagoannya bang. Apa mukanya kayak Petron ini nyublek? Kalau kata berantem ini. Kasih tahu bang. Bambu layangan bang. Buset, layangan. Kasih tahu bang. Kasih tahu bang. Lu kasih tahu gua. Lu. Nih, jagoan lu. Iya bang. Gua timpalin. Turun. Bang, Ya, kalau masih baru gua ngadenin. ngadenin dah. Ini yang lawan gua. Ya, Ini mah recehan bang. Tuh, kan gua katain. balas. Bang, lu kata gua recehan, Bang. Lah, iya. Bang, gua recehan bukan sembarang recehan. Ini recehan gua kasih kembalian. Mau apa? Lu jangan belakang ngoceh, Bang. Tadi kalau kebagian, Bagian pun gua. pas gua, Bang. Siapa yang makan jebakan? Siapa yang makan jebakan? Bukan jebakan. Bukan jebakan, kaki lu kepet. Lu jagoan bikin malu gua lo. Lawan lagi. Lawan lagi, lawan lagi. Golok ya? Pakai golok. Gua nggak mau kepleset lagi. Udah lapar, pleset Lu lagi. jawara masih training lu. Diem-diem lu. Lu bantuin adek lu. Buset. Jangan bentar aja. Anak yatim. Anak yatim bang. Yatim ini. Besok ulang tahun lagi dia. Bengal-bengal aja. Turun, turun. Wah, turun, turun. Kalah sama dia. Kasihan adek lu. Oke bang. Ini jawara perlu banget. Jangan bang. Ini ngapa jadi jawara gua dua-duanya kenyik banget lu. Aduh. Ah, lu yang gantian. Perjanjian gua pantun. Udah pakai, gua udah kalah lu. Gua udah pada jatuh gantian. Tadi gua turun nih. Turun. Gue banget gua juga. Lawan juga bang. Yang makannya tepung tiap hari. Paksa gua turun. Emang lu jawara? Ini juga belum tentu menang gua. Buru gua tuh, Bang. Jawara gua sini. Jawara bang. Ya, Kasih tahu, Bang. Kasih tahu bang. Bang, Karawe jalannya lewat selatan. Terus, Lu ngaku jawara. emang apa? Muka lu kayak orang hutan. Bang, lu kata tadi jalan ke selatan. Betul. Puter balik lewat Bekasi. Kenapa lewat Bekasi? Lu tadi katain muka gua kayak orang hutan. Makasih. Kenapa masalah banget? Amat bang. Emang Erin bodo amat. Gak ada balasannya. Bang, di tangan gua ada golok, lu jangan macem-macem. Emang apa? Tampang lu udah goblok, muka lu kayak tempe bacem. Buset. Lu ngatain gua mulu. Jadi apa? Bang, tek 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 cem cem cem. Apaan tuh bang? Ketek lu basem. Wangi. Bang, Ah kagak udah, bang mulu berantem. Berantem, enak aja lu, pantun mulu. Dulu dulu. Mau Juju pergi ke bang. Ngapain? Maju bang. Nih. Tuh. Masa kantong minyak gua mau dihajar? Perjanjian semalam kagak begitu bang. Bodo amat. Cara mula. Lagi, Bang. Lagi nggak mau tahu gua. Ayo udah, Bang. Diserang dong, Bang, ini. Siap bang. Bang. Bang, nyangkut, nyangkut, bang, nyangkut, nyangkut, bang, nyangkut. Biasa lo, biasa lo. Cari maju. Hei, salah lu sini. Balik. Lu sono. Balik. Sono lu balik. Bener lu solo kayak minta kumpet solo. Salah. Ngapa jadi keder gua? Tegoin dulu tadi. Gua lagi deh. Lagi terus. Masih ada pun lagi, Bang. Gua lagi. Tapi makan kali gua. Ya makan ntar. Makan angin, tendaku. Siap, Bang. Gua balikin. Gua tangkep, Bang. Liatin kan golok gua. Jangan kata golok, malah ini ayo. Mainnya kagetan lu. Janin. Curang banget lu. Siap, Bang. Ya, ya. Bang, ini ada pesan-pesan terakhir ya, Bang? Ada, Bang, ada. Apaan, Bang? Bang, minum aqua di kumur-kumur. Coba aku ada kumur-kumur. Aqua disimpan dalam buntelan. Aku ada simpan dalam buntelan. Bang, kalau gua nggak ada umur, Lu nggak ada umur? bayarin kontrakan gua. Oh, nggak aman. Mak aku belum bayar kontrakan, Bang. Banyak nunggak 4 bulan. Lu lagi. Kayak, kayak. Udah, udah. Udah, Bang, mau ngakuin apa kalah dah. Ya, Bang. Udah, Bang. Bang, masalah berantem ya udah ladenin. Terus? Apa yang merombong udah boleh masuk nih? Ntar dulu, Bang. Lu tahu kan, Bang, buat cermai jangan diasinin. Terus, Makan nasi di kandang kuda. kapan di kandang kuda? Syarat pertama udah dipenuhin. Terus, Masih ada syarat kedua. masih lagi, Bang? Masih ada. Kalau begitu, Bang, tunggu ketan jadinya uli-ulinya kudu ditapain. Kalau begitu lu sebutin aja, Bang, dah. Lo mau tahu syaratnya? Iya, lamaan dah. Bang, tukang sate. Dagangnya malam, jalannya muter lot keranji. Terus, Gua minta lu jangan cuma pada bisa berantem, tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. nah itu dia pantun gua di sini. Itu, maksudnya itu, Bang. Oh, itu. Pas lihat muka dia, itu apalan gua hilang. Tuh, masa itu. Eh, Bang, tepuk ketan jadinya uli-ulinya kudu ditapain. Terus, Bertahun-tahun anak kamu yang bisa ngaji, lagu yang abang minta ya bawain. bawain dah. Bawain, Bang. Bang Dila. Bang Dila. Nih ngaji, Bang. Ini, Bang. Gantengan dia. Gantengan dia. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. السلام عليكم يا أبا الكرام جئنا جميعا بحرمة هذا العروش أقبلوا أقبلوا بالترحيب والسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. Sadaqallahul azim. Nah, lu kan main film Susana. Bang, Apa? soal berantem ayo ladenin. Terus, Soal ngaji ayo udah lakonin. terus. Apa yang merombongan udah boleh masuk? Cukup dah, Bang. Ayo cuma bisa satu pantun, Bang. Apaan tuh, Bang? Buah mangga bukan sembarang mangga, buahnya satu tulung petikin. Terus, Bang, ayah bangga bukan sembarang bangga, mantu kayak Bang Kiki yang emang lagi diarep-arepin. Ahlan wa sahlan. ahlan baik. Salam.